Diyos maraya apon po kaninyo ngamin. May rosary muna po kita. Magtiklod po ang amin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into death. The third day he rose again. He ascended into heaven, seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The five sorrowful mysteries. The first sorrowful mystery is the agony in the garden. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of thy mercy. O Mary, conceived without original sin. Pray for us who have recourse to thee. The second sorrowful mystery is the scourging at the pillar. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of thy mercy. O Mary, conceived without original sin, Pray for us who have recourse to thee. the third sorrowful mystery is the crowning with thorns. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of thy mercy. O Mary, conceived without original sin. Pray for us who have recourse today. The fourth sorrowful mystery is the carrying of the cross. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of thy mercy. O Mary, conceived without original sin. Pray for us who have recourse today. The fifth sorrowful
mystery is the crucifixion and the death of our Lord Jesus. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O Mary, conceived without original sin, Pray for us who have recourse today. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may more to the promises of Christ. Let us pray, O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation. Grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. May the divine assistance remains always with us. Amen. May the souls of our faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Nobena sa mahal na Birhen, Nuestra Señora de Katipunan. Sa ngaran ka ng Ama, Aki, Asin, in Espiritu Santo. Amen. Amen. Madya Espiritu Santo, panuaan po sinin sa imong deboto, asin palaata sa indaan sa imong pagkamuot. Itaw mo sa mo an sa imong espiritu, tanganing an gabos mahaman, asin mabago an kinaban. O Diyos, holoy sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo an puso ning gabos na binunyagan, asin itukot mo sa samo,
nahuli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunungan, huli ki Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Pagsulsol. Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod. Kami an para kasala na urog karaot, naglapas kan sa imong katugunan, nagsususol kami nintudok sa puso, na daing na magkakasala liwat, magbabago na kami kan samuyang pagkabuhay, nagkukumpisal kan gabos na sala, magpapakumbaba sa imong atubang, huli kan sa imong pagkamumuton, asin pagkamahirakon, sa imong mga linalang. Amen. O Maria na ipinangidam dahin olaktan ning kasalan na orihinal, Ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos Ama nin pagkaherak, huli sa pagkamot mo sa mga tao. Binuot mo nan sa imong bugtong na aki, manitawa sinipangidam ni Birhen Maria, ti katipanan. Nagtiyos ng gabos na sakit. Kaya ngani amang mahirakon, nakikimahira kami sa imo, natawan mo kami nin grasya, siring man sa imo o mahal na Jesus. Ako on mulugod ining dulot mi sa imong mahal na ina, Nuestra Señora de Katipanan. Ikaman o mahal na Birhen, butming irukyaw sa langkaw na tingog, nan ngaran na ini, nakakabawas kaanggutan nin Diyos, asin nakakatawang kapatawaran, kan sa mong mga kasalan. Nagangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya, na sa imong inahagad sa numedang ini, kunigo sa buot nin Diyos, sa imong kaumawan, asin sa ikakarahay kan sa imong kala. Amen. Ikalimang aldaw. Kabtang kan historia. Kan mga taon na 1792, 1811, 1817, asin 1849, iyuan pagkasulonin mga harong na nangyari sa manlain-lain na baryo kaining banwaan. Tarahuli sa pagkaherak ni mahal na Diyos, asin ni Nuestra Señora di Katipanan, mayo man sa natutong na tao, asin daiman na haloy si pagkasulo. Huli sa pakimahera kan mga tao, sa Diyos asin ki Maria, si Birhen nin Katipanan. Pamibi, o inang mabansayon na di nadigtaan nin kasalan na original, sa sarigan kaming banwaan, naan sa imong mahal na ngaran, makakarangang paghuna-hunaan. Alagad, inaapod mi ikang Birhen ning Katipanan, huli tayo linikay mo kami sa panganib mi pagkasulo na uminabot sa samong banwaan. Por medyo sa pagkaherak ning Diyos, asin sa imo mansana, nagngangayo-ngayo kami sa imo, mabansayon ming ina, na dai na maulit ang nasabing pag-alaman. Tawi man kami kan sa imong biyaya, na hinahagad mi digdi sa nobenang ini. Ave Maria, panoning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa kaganya mo. Amen. Ave Maria, panoning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa kaganya mo. Amen. Ave Maria, panoning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Gosos, matindog po ang gabos. Can 1711 lumininog nin mapuri,
si mga taong gabos. Sa pagpapasalamat ninda sa pagtipangginibo na maski aki sa tulak po sa pagtipan kaiba na sa taon-taon madulot sa Birhen kan mga limos sa paghirumdom ng gayon kan sa indang pagkasurong kanining banwan abuton sa panganibnin pandoron ubos na si pananom tao daing anihon ang Birhen mahal na ina iyo na herak sa tuya inilikay ining banwa sa panganib na dakula. Kanining banwa abutan kan bang may kakusugan si tao takot ng maray ninuli sa kararuma iniyong mahal na ina nagdarang ugay sa tuya ililigtas ining banwa kadtong makusog na baha kan banwan na iniho inabot nin mga bagyo makusugon na totoo takot na si mga tao an mahirapon na ina iyong nag-ampun sa tuya inagaw niyan banwa katong piligrong dakula sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi si katakutan mapuri nin si mga tao digdi an maugayon tangina iyong nagtabang sa tuya ipinangalan ang daga pag-alaman na dakula kanining banwa abutan kaitong tigutuman turutong si katinamnan huli sa init nin saldam an banwa pinauranan dai kita pinabayaan aninatang sinanglitan ginawa nin katinamnan
kastigong urog karigon, huring nagtugaan mayon, din Diyos na sa tuyang puon. Si mga tao takot na, kaya na kaisip sinda, umarang paampun baga, kaining sa tong ina. Ining banwa kaibaman, kanasabing kadikloman, uranin gapo, asin baybay, abusag kod kalayo man. Anarayon tangina, anangataman sa tuyang, pinaliwangan ang banwa sa herak niyang dakula. Tinimbanwa kanabutan, kaitong mga kahelangan, dakul si mga naagadan, takot na si katawan. Anmaban sayon tangina, daisa to nagpabaya, ang kasakitan pinara, nagtuninong ining banwa. Ang nag-aging duwang gera, nakalikay ining banwa. Ninhuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa. Kaya di ta malingawan, naarangon pamibian, nganing sa tong itauman, ang biyayang karayan. Sa linog na makusugon, ining banwa nagawon. Sa giraray, rinurumdum, katipanan kan panahon. Anak kabanugan, inutok nagiraray. Suruga kami, ninmaray, kami man mapamuraway. Kami man mapamuraway, nasa mo nagataman. Antipona. Pinaurog karahay o Maria, na nagidam kan kaharuhalang kaweng aki ning Diyos na kagurangnan. Urog karahay sa gabos na mga babae, sa ibabaw nin daga. Ika ang kamurawayan nin Jerusalem, ika ang kaugmahan nin Israel, ika ang kaumawan nin samuyang banwaan. Pamibi, O Diyos, sa malinigon na pangidam, sa mahal na birhen nin katipanan, inandaman mo nin maninigong erokan ang sa imong aki. Ilindigtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadanin sa imo mansanang aki.
Nakikimahera kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki nakaiba mo, nabubuhay asin naghahade, kasaron ni Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Huring pamibi sa gabos na aldaw. Girumduma umagayo na Birhen Maria, inanin katipanan, nasagkod mo niyan dai panadangog, naan si isay man na mga paalaw sa imong pagampon, o minagad kan sa imong pagtabang. Pinabayaan mo, kaya ngani ta nagsusasadol kami sa imo, Birhen Maria nin mga birhenes, asin inamiman, sa atubang mo nagngangayo-ngayo, asin nakikimaherak kami, haribaya pagsikulan inanin Diyos, ang samong pagngayo-ngayo, at angani ipakita mo sa muya ang sa iyong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamaherakon, sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin pagtautulos, kan sa mong hinahagad. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Aman niya mo sa langit, ikaan sa muyang Diyos, kamiyan sa imong banwaan. Nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan, kagibonin langit asin daga, asin ki Heso Kristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya, nanitabo ipinangaki ni Birhen Maria, nagadan, nabuhay liwat asin suminakat sa langit. Siring man minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaonin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan bilang sarong banwaan, na sa imong pinili. Sa atubang kan sa mahal na Santissimo Sacramento, asin ladawan ni inang katipanan, sa mong ginigurumdum asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugang ngunyan, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian, ang istoryang nangyari kaitong taon 1711. Kan sa imong ipahiling ang sa imong dakulang pagkamot, asin pagkaherak sa samo. Nasamuyang pagpipiestahan taon-taon si inang katipanan, sa paaginin pasasalamat sa banal na Eucharistia, sa paghinapos kan bulan na Hulyo. Mag-aatang kami nilimos asin tinagba, tandanin sa imong pagsapasalamat, kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit pang pangangaiponin simbahan, sirin man kang pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong ngunyan, liwat na sinasakop asin iniiba niya mo ang samong kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibukan sa mong kamaguraman, kan mga nakaaging taon. Sa mong ipinapamibi, asin ipinapakamaherak, na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan ni Nabwa. Papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamurawayan, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Matindog po tamig kanta po kita. Gawin ng Birhen, dahilang katipanan, at simong kaakian, minatulong ng aral.
ngaran kan Ama, kanaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Salamat po kaninyo.
Diyos, maray na apon, mga ngod sa pagtubod. Mga intensyon sa misa punguan. Misa pasalamat, dulot kan minasunod. Mrs. Brenda C. Prades, Heidi and Ompong Dasa, Carmina Valgante, Mr. and Ms. Joseph Reyes and family. Misa pasalamat for Eliza and Jocelyn birthday. Dulot ni Helen A. Sumayo. Petition Mass. Dulot ni Maribel Passion. Petition Mass ni Patmos and family. Misa pasalamat for Kenneth and birthday. Dulot kan Estelier de Palio family. Misa pasalamat for Nino Lorenzo. Dulot ni Raquel and Portugal and family. Petition Mass, dulot ni Alea Angeline Advincula. Petition ni Faye Helen Panganiban. Petition Mass for Father Ching Penetrante. Dulot kan Holy Cross Parish. Para sa kalag ni Julio, dulot ni Jill A. Ducot. Kalag ni Mercedes E. Marites, dulot ni Mr. and Miss June Malabag and family. Misa Kumon, dulot ni Pancheta and Mirna Bukid. Misa makalag ni Rosito Eleonor, dulot ni Val Vargas. Kalag ni Wilfredo, dulot kan Gonzales Jacob family. Mga novenary sponsors ngayon na July 21, 2026, ikalimang aldaw, Elizabeth L. Remedio and family, Arlene Almasan and family, Mr. Michael and Mrs. Nerissa Heras and family, Fordan and Manugo family, Mrs. Anisha Fideris and family, Mr. and Ms. Domingo Palmes and family, Mrs. Josefina Pasion and family, Mrs. Bernardita Salvadora and family, Mr. and Ms. William Tangilon and family, Mr. and Ms. Johannes Hernandez and family, Luz Prades and family, Mrs. Raquel Portugal and family, Mrs. Lerma Durana and family, Mr. and Ms. Elmer Estrado and family, Porlante Fortuno family, Cecil Pastoral and family, Natividad Ceruelos and family, Mrs. Prisca Sapinoso and family, Luz Sapinoso and family, Mr. and Ms. Eleuterio N.L. Penetrante Jr. Sponsors in attendance, parish ushers and usherettes, Missionary Families for Christ, Family Ministry, Guardias de Maria, Lourdes Yang, and Bagasakan.
Diyos marhay na hapon sa indo mga tugang gabos ki Kristo. Kita digdi sa nabwa, may pagmidbid asin pagkamot ki Virgen Maria sa titulong Nuestra Señora di Katipanan. Ngunyan, iyo ani kalimangal daw kan misa novenario sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan. Idulot man yato ang Santa Misang ini ang sa tuyang personal na mga intensyones, asin mga kahagadan sa paagi ni Ina, Birhen di Katipanan. Ang sa tuyang celebrante sa banalamisang ini, iyo po si Reverendo Padre Frankie Eliguyo.
Matindog na puan gabo sa sinmaugmanyato nga awiton. Sa maugmang tingog, awiton yato an awit sa pagpoon. Sisay ikang isinakat sa kalangitan, nagtutukaw sa taing Diyos Ama. Mga angeles mo nag-aaral, sa imo nag-aawit ni Ikaan reyna nin kalangitan, o liwanag nin sa muyang buhay. O reynang mabuot mamuraway, kaming tapusin mong pamimihan. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tumakasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko.
Kaya nangangatsi ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga taong maramay ang buo. Ginoo maumini ka, rinurukyaw ka, sinasamba ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka na pula mong kamurawayan, kahurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurangan na Ginoong Hesu Kristo, kahurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aansa mo pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos na kagurangnan, namimibi kami, warasan sa imong mga nasasangkuban, na mag-ugma sa danay na karahayan nin kalag asin hawak, asin sa mamuraway na tabang ni Santa Maria, Danay na Virhen, Nuestra Señora di Katipanan. Makaligtas sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kandaing tapos na kaugmahan. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramo. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Atamana an sa imong banwaan kan sa imong sugkod. An manada na iyo an sa imong pamana,
na nagierok na nagsasaro-saro sa bukid, sa tahaw nin Carmelo, pasabsabasin da sa Bashan, asin Gilead, siring kan nakaaging panahon. Ipahiling mo sa inda ang mga ngangalasan, siring kan aldaw na humali sinda sa Ehipto. Si Isay ang Diyos na makakaarog sa imo, na nagpapatawad din kasaalan. Pinaglilingawan ang karatan sa mga natadakan sa iyang pamana. Dain niya tinatago ang maraot na buot sa good paman. Tanamumuot siya sa pagkaherak. Giraray, mahiherak siya sa to. Babatayan ang satong mga karatan. Asin ihuhulog sa kahararuman nin dagat ang satuyang mga kasalan gabos. Tawan ki Jacob ang pagkaherak, asin ki Abraham ang pagkamuot. Siring sa isinumpa mo kaidto sa samong mga magurang. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pahilinga sa mo kagurangnan an sa imong pagkaherak. Pahilingan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Pinahilingan mo nin ugay an sa imong daga kagurangnan. Ibinalik mo an kagaya-gayahan ni Jacob. Pinatawad mo ang katampalasin nin sa imong banwaan. Tinahuban mo ang gabos niyang mga kasaalan. Isinibog mo ang sa imong kaanggotan. Pinakulpa mo ang init nin sa imong kangirhatan. Pahilingan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Pakaray haliwat kami, O Diyos, sa muyang paratubos. Halea naan sa imong kamunduan sa mo. Magdadara kanin ang got tumang sa mo sagkod lamang. Ipapaabot mo ang kaanggotan sa gabos na kapag-arakian. Pahilingan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Bako daw na ibabalik mo sa mo ang buhay, tanganing mag-ugmaan sa imong banwaan dyan sa imo. Pahilinga sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak, asintawan sa mo ang kaligtasan. Pahilingan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo.
kamurawayan sa imo kagurangnahan. Nagtatarampa si Jesus sa mga tawo, kan nag-abot an sa iyang ina, asin mga tugang. Nasa luwas sinda, asin buot na makipag-ulay sa iya. Saro katawo nagpaisi sa iya. Uya an sa imong ina, asin mga tugang nasa luwas, buot na makiulay sa imo. Alagad siya nagsimbag na nagpaisi, si isay an sa kong ina, asin mga tugang. Dangan itinuro an sa iyang mga disipulos asin nagsabi, ini an sa kuyang ina asin mga tugang. An nag-uutob kan kabutanin sa kuyang ama sa langit, iyo iyan an sa kuyang tugang asin sa kuyang ina. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagomaw sa imo Kristo. Tukaw po. Siguro kung kang high school ako, sabihan ako kan sa kuyang kaklase, yaon nga si mama mo sa luwas, asin magsabi ako, si isayan sa kuyang mama, si isayan sa kuyang ina. Baka pag uli ko, dahil na ako palagon kang sa kuyang ina. Nadangog niya to sa Ebanghelyo, kung paano si Jesus nagpahayag kang tataramon na ini, si Isay an sa kuyang ina, si Isay an sa kuyang mga tugang. Pakatapos na paisihan siya, nan sa iyang inaasin mga tugang yaon sa luwas, buot na makipag-ulay sa iya. Sa inot na pagdangog, garong medyo offensive. Makulog sa sarong magurang ang nigaran kang sarong aki. Pag nadangog nindo ang sa indong aki, magsabi sa iyang amigo or amiga or kaklase, pag hinapot siya tas nadangog mo accidentally, anong pangaran ni mama mo? Or si isay si mama mo, isa ang ina mo. Tapos madangog mo man magsabi ang sa imong aki, sa atubangan kang sa iyang mga amigo or amiga or mga kaklase, si isay ang sa kuyang ina, baka magraot ang sa indong buot. Garo bagang pag dinangog ta, igwaning pag-disown. Tung day pag-ako, si isay ang sa kuyang ina. Kaya sa inot na pagdangog, kaya ining tataramo ni Jesus, garong pigdi-disown niya si Maria. Urog pa, siya nagsabi, kan tinukdo niyan sa iyang mga disipulos, asin mga taong yaon duman sa atubangan niya. Nagsabi siya, uya an sa kuyang, o ini an sa kuyang ina, asin ini an sa kuyang mga tugang. Alagad pag pinaghurup-hurupan po niya to nin hararom, an tataramo na ini ni Jesus, si isay an sa kuyang ina, si isay an sa kuyang mga tugang. Ini an sa kuyang ina, ini an sa kuyang mga tugang. Ang nag-uutob kan kabutan nin sa kuyang ama sa langit, iyo iyan an sa kuyang tugang, asin sa kuyang ina. Sa mga tataramo na ini, mahihiling niya to na ang tataramo ni Jesus, bako pong rejection, bako pong pagnigar kay Maria, kundi tataramo nin affirmation, confirmation, kan pagiging ina ni Maria sa iya. Taano po? Si Maria po baga, iyo ang enot na nagpahiling sa satuya, kung paano mag-utob or magsunod kan kabutan kang Dios. Kaya nga ni sinasabi, ang pagiging ina ni Maria, iyo, ang kapanuan kay ni kang darahon niya si Jesus, ang bugtong na aki kan Dios sa iyang tulak, asin ilinuwal niya ini. Alagad, kung mabalik kita, ini po nagpuon sa Nagpuon po ini sa paghinanyog, asin pagdangog, pag-utob, kan tataramon kang Dios. Saan po yan nangyari? Annunciation, kan magproklamar an anghel, ipinapahayag niya ang tataramon kang Dios sa iya ni kay Maria, Asin ano po ang ginibo ni Maria? Nag-utob, nagdangog, nagtubod, asin nag-utob kan tataramon nin Dios sa iya. Duman po nagpuon ang pagkaina ni Maria. Imagine kung dai po siya naghinanyog, asin dai siya nag-utob,
Dahil siya nagtubod kan tataramon na ito kan anghel, kan tataramon kan Dios sa paagi kang anghel. Dahil niya man dadarahon ang bugtong kang aki kan Dios. Kung dahil niya sinunod, kung dahil niya man inutob ang kabutan nin mahal na Dios sa iya or para sa iya. Kaya, ang tataramon ni Jesus, ang nag-uutob kan kabutan nin sakuyang ama sa langit, iyo iyan ang sakuyang tugang, asin sakuyang ina. Kaya si Maria po baga may hiling ta. Si Maria, iyo po ang perfectong imahen kan pagsunod kan sa iyang o kan kabutan kan Dios sa iya. No? Kan pilion siyang maging ina kan Dios, inutob niya ini. Nagpaubaya siya, sinunod niya ang kabutan kang Dios. Sigurado ko, si Maria, bago nakatalaan na baga siya kay Jose na ikasal, may sadiri naman yan kabutan. May plano na iyan si Maria sa si Jose, kung ano ang gusto nang sabihon, or gustuhon, planuhon, mangyari sa sindang pag-inaguman. Alagad uyan naglaog ang kabutan kang Dios. Pinasipara, pig-set aside ang sa indang kabutan, asin pinaurog ang kabutan kang Dios. Ibig sabihin man lang, si Maria nag-utob kan tataramon, kan kabutan, nin mahal na Dios. Ang tataramon na ini ni Jesus siring man para sa satuya, nagpapahayag kan pagbukas ni Jesus sa lambang saro sa satuya na makipagrelasyon sa iya. No? Makipagrelasyon sa iya. Partikularmente, relasyon bilang maging mga tugang niya. Apera na siya nagsabi, si Isay ang sakuyang ina, sinasabi niya man, si Isay ang sakuyang mga tugang ngunyan. Asin uyang ngunyan, ang tataramon niya. Ini ang sakuyang mga tugang, ang nag-uutob kan kabutan kan Dios. Pwedeng dahil kita related sa mahal na Diyos, pag-abot sa dugo, kasi ang pakikipagrelasyon sa duwang bagay, posible sa duwang bagay, not by blood, pagparehas ang satuyang pinaggikanan na magurang, no? Magtugang kita. Pero kung bako man, parehas ang pinaggikanan na magurang niya to, pwede pa nanggad kitang maging magtugang sa papa nung paagi, in spirit, sa espiritu. Sa Ebanghelyo, particularmente, in the spirit of obedience, sa espiritu nin pagsunod, particularly kan kabutan nin mahal na Dios. So kita, mga tugang ni Kristo, kung kita nag-uutob kan kabutan kan Ama. Siring man, kita po bagapati, kung bako man everyday, most of the time, piga-address ta ang Diyos bilang satuyang Ama. When we pray, Our Father, Ama niyamo. Pero balikan ta daw ang satuyang gawi. Maninigo daw kita na mag-apod sa Diyos nin Ama. Paano ta masasabi na kita maninigo? Uya po ang basihan, asin sukulan niya to, kung kita nag-uutob kan sa iyang pagbuot. Binubuksan sa satuya nin kagurangnan ang pakikipagrelasyon sa iya, asin sa iyang Ama. Sa papa nung paagi, pag-utob kan sa iyang kabutan. Siguro maninigo kitang mag-apod sa Ama bilang satuyang, sa Dios bilang satuyang Ama. Kung totoo mananggad kita, nag-uutob kan sa iyang kabutan. Maninigo kitang mag-apod ki Kristo bilang satuyang tugang. Asin sa lambang saro, pag inaapod tang brothers and sisters in Christ, kun kita nag-uutob kan kabutan kan Ama. Bako daw, makasupog para sa satuya na mag-address sa Diyos, Ama, tapos day man kita nag-uutob kan sa iyang pagbuot. Minsan po baga, although day man iniginigibos siguro nin mahal na Diyos para sa satuya, ang sarong magurang, pag ang sa iyang aki, bawang iyo po, pag kamo po, minsan, day inuutob ang sa indong mga pagbuot, sa indong mga aki. Minsan, napapagal po kamo. No? Minsan, siguro maman nagigibo, pigdi-disown nindo. Pag ang gibo kang sarong aki, makasusupog, bakong susog sa imong kabutan.
aki mo ini, sa sobra garong kadakulaan, kang ginibong makasusupog kan sa ibong aki. Minsan, may mga magurang na i-disown ang aki. Ay, di ko yan bisto dahil kang salang ginibo. Although, day man iyan siguro gigibuhon sa satuya kan mahal na Diyos. Ang mahal na Diyos, sabi nga sa Salmo Responsorio, mahihirakon. Daw anak, permi kitang nagkakasala sa iya, day lamang kita, or nung ka lamang kita, i-disown kan mahal na Diyos. Alagad, magiman ining pagirumdum sa satuya. Day tapag abusohon, ang pagka mahihirakon nin mahal na Diyos. Day tapag abusohon, ang pagkamarahayon nin mahal na Diyos. Ay, okay lang magibuning sala. Anyway, aki pamangiraray ako kang Diyos. Ang Ama, ang Diyos, Ama ko pamangiraray. Si Kristo, tugang ko. Si Maria, ina ko. Bako daw na garong alanganin man yan para sa satuya. Or sabihin na natong makasusupog na kita mag-claim sa Diyos bilang satuyang Ama, while ang satuyang gibo, bako man susog sa saiyang kabutan. Lugod si Maria, Nuestra Señora de Katipanan, iyo ang maging perpektong halimbawa sa satuya, kan pag-utob, pagsunod, kan tataramon, kan Diyos. Sa satuyang pagpinta kasi sa mahal na ina, bilang Nuestra Señora de Katipanan, sa Roman siguro ining pagirumdum sa satuya, kamo po na mga taga-Rinconada, nakipagtipan, nagtuga, nakipagkasundo. Obviously, si Maria, dahil man kita kayan, o dahil niya man babalgahon, ang kasunduan na ginibo niya sa satuya. Ang pag-ataman, ang pagproteher, protection. Dahil niya ini hahalion, dahil niya ini babalgahon. Alagad, maging pagirumduman ini sa satuya. Ano man daw ginigubo ko, ang tipan na pinaniga ko sa mahal na ina. Siring na si Maria, nagutob, ginibo, ang tataramon kang Diyos, kita man lugod, gibuhon man po niyato kung ano ang itinuga niyato sa mahal na Diyos, sa satuyang mahal na ina. Gibuhon man niyato kung ano ang kabutan nin mahal na Diyos, asin kabutan kan satuyang mahal na ina. Nuestra Señora de Katipanan, ipamibi mo kami. Pamibi nin banwaan. Kay ba ni Virgen Maria, Nuestra Señora de Katipanan, magdulo kita sa Ama, pano nin pagtubod asin paglaom, asin idulot ta sa iya ang satuyang mga kahagadan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, magdanay na mga marahay na aarogan nin masarig na pagtubod. Asin matanos na pamuhay-buhay, mabibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Santa Maria, ang mga yaon sa serbisyo publiko, magindalisay sa indang pagutob kan sa indang makatungdan para sa katiwasayan kan banwaan. Mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga ina sa satuyang komunidad, makaarog kay Birhen Maria sa indang mamomoto na pagpadakula kan sa indang mga aki, asin sa pagtukdo sa indakan pagtubod. Mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang, makamati ininranga asin ginhawa, huli kan kabuotan kan mga nag-ataman sa inda. Mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, nyatong mahal sa buhay, mag-erok sa harong kan langit noon na Ama, kaiba ni Santa Maria, mamibi kita sa kagurangnan. Ama, hinanyugaan mga pamibi kan mga aki mo na nagsasarig sa imo. Sa pag-ampon ni Virgen Maria sa muyang ina, Nuestra Señora de Katipanan, mapasamuya ang katuninungan sa daga, asin makamtan ang kamurawayan sa langit, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos, asin magandam para sa liturya kan Eucharistia.
Sarong pagpareta ipinasapot, kung ano sa imo ang ipinagbubuot. Napuhanan na kayo kanenot, asin pinagpuro-puro. Mangingitan ka, asin mga sa Diyos ipinaubayan sa diri. Asinan mga masunod na mangyayari. Initaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panokan Espiritu, ikanagsabi. Uya, ano rihipon kang kakurangan. Mangyari susuksa sa iyo itinarang. Uya, ano rihipon kang Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asin sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon mandugod kan kagurang na nanatang sa imong makamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako aan mga pamibi kan sa imong banwaan na may mga dulot nin mga sakrifisyo. Tanganing sa tabang ni Santa Maria, ina kan sa imong aki, daing pamibian masayang, daing hinahagad anday makamtan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos na danay asin minsan saen, magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangala sa kauswagan kan gabos na santos, asin urog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Maria Virgen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak, kandu ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinaumo huli sa iya an paraligtas nin tawo, an aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an samong mga tingog sa kaugmahan nin magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, aladan man minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po.
Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, may kainin tinapay. Kasing pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo sa konya Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian,
nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit, ang panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-alaw, itaong mo sa muya nonya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin alay kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya maan katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo anasiya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinapay. Maheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinapay. Maheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang,
Uya, ang kordero kan Dios. Uya, nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sa kong kalag maoomayan. Nung dai ka mamuktan, na namumuktan kan Ama, ano ang mga paagi, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Nung dai ka mamuktan, na namumuktan kan kagurangnan, ano ang gigibon, pagkamuot ko sa imo, mahera ka na papagkanigoon. Ikaw tunay na namumuktan, dakol man ang mga kasalan. Magbabago, magmamaigot ka. Nung dai ka mamuktan, na namumuktan kan Espiritu, ano sako ang hagadon, pagkamuot ko sa imo, sa kapwa dadarahon. Ikaw tunay na namumuktan, dakol man ang mga kasalan. Magbabago, magmamaigot ka. Ikaw tunay na namumuktan, dakol man ang mga kasalan. Magbabago, magmamaigot ka. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-aako kan mga langit no na sakramento, namimibi sa sahimong pagkaherak, tanganing nag-uugma sa pagrumdum ki Santa Mariang Virhen, sa pag-arog sa Virhen Mansana, magkanigo kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubos samo. Huli kay Kristo na samong kagurangnan, Amen. pamibi sa ikalimang aldaw, maluhod po. O inang mabansayon na dai nadigtaan nin kasalan na orihinal, sasarigan ka ining banwaan, an sa imong mahal na ngaran, makakarangang paghuna-hunaon, alagad inaapod mi ikang virhen nin katipanan, hulita ilinikay mo kami sa panganib nin pagkasulo, na uminabot sa samong banwaan, por medio
sa pagkaherak nin Dios asin sa imo mansana, nagngangayo-ngayo kami sa imo, mabansayon ming ina, na daina maulit ang nasabing pag-alaman. Tawi man kami kan sa imong biyaya, na hinahagad mi digdi sa novenang ini. Ave Maria, panunin grasya ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules in nieve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculos, a nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium, ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut digne efficiamur promissionibus Christe. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Salamat po sa satuyang mga sponsoring groups, ngunya na ikalimang aldaw, kan satuyang nobinaryo, ang Parish Usher and Usherette, Missionary for Families of Christ, Family Ministry, Guardias de Maria, and Barangay Lourdes Yang, asin Bagasakan, Lourdes Yang. Salamat po. Si mga may birthday po, ngunya na aldaw, digdi po sa inutan para sa pagbendisyon. Iduko po ang mga payo. Dios Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalong buhay. Hinanyugan sa muyang mga pamibi para sa mga tugang nyamong ini sa imong surugoon. Nangunya nagseselebrar kan sa indang kompleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya,
tanganing padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring manan sa indang familia, irayo mo sa tentasyon, kahilangan asin anuman nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin mga pamibi, kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora de Katipanan. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Irogyawin ng Birhen na inang katibanan, at sigong kaakian, minatulog ng aral, makawiwiling ina, at banwaan minapwa, suruga kami bayan, iligtas sa orasan. Birhen Maria sa mong ina, bendisyonis kami bayan. Birhen Maria sa mong ina, bendisyonis kami bayan. Ampunan